Hello bow! Woohoo! Sut mae'n mynd? How's it going? I hope you're all keeping well. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dyma fideo, just i ni gael mynd trwy rhyw dasg bach. Mae'n dasg byr, ond mae'n dasg hwyliog. It's a short task, but a very fun one nevertheless. This is a task where we are going to create a self-portrait. Da ni'n mynd i greu Hunain bortread. Now, a portrait yn... Dyma dasg lle da ni'n mynd i greu Hunain bortread, a self-portrait. Now, normally, when we create portraits, pan da ni'n creu portreadau, da ni yn neud llun o rhywun arall. We draw an image of someone else. But obviously, when we draw a self-portrait, da ni'n gwneud llun o ni'n hun. We draw a picture of ourselves. So, dyna beth ni'n mynd i fod yn neud heddiw. Task really syml. Rydyn beth sydd angen ydi pensil neu beiro, chydig bach o bapur, ag amserydd neu timer. Dwi am ddefnyddio fy ffôn efo hyn i osod timer i fi fy hun. Felly allwch chi wneud un peth, mae modd cael hein ar y we, neu os gynnych chi fel amserydd ar gyfer ŵyn o rhywbeth fel egg timer. Mae hwnna'n mynd i weithio'n dda hefyd. A beth da ni'n mynd i wneud, da ni'n mynd i osod yn amserydd ar 20 eiliad, a da ni yn mynd i greu Hunain bortread, self-portrait, o fewn yr amser yna. Ond, tro yma, da ni'n mynd i wneud self-portrait, da ni'n mynd i greu Hunain bortread efo'n llygaid wedi cau, with their eyes closed. Mae hwnna'n swnio bach yn rhyfedd. That sounds a bit weird. But trust me on this one, it's a lot of fun. So, it's very simple, really simple. Da ni'n mynd i gychwyn yr amserydd pan da ni'n cau yn llygaid, ac wrth i ni gadw'n llygad ar gau, da ni'n mynd i greu ar y papur Hunain bortread o ni'n hunan. Okay, here we go. Felly, cychwyn ar amserydd a go, Hunain bortread o ni'n hunan. Felly, dwi'n eisiau chi'n meddwl lot amdano fo. Just sketcho allan y gwallt, a'r clistiau, y gwddw ella, lle mae'r llygaid chi, trwyn, ella ceg hefyd. Ella, os ydych chi fel fi, gyda ni bach o farf hefyd. O, yr amserydd wedi stopio fan'na. So, allwn ni agor yn llygaid ac edrych ar beth ni wedi gallu greu. Sorry. A dyna ni. Fy Hunain bortread i fan'na. Dwi'n meddwl bod yna tebygrwydd eitha da rhwng fi a'r llun yma. Felly, pan dyn ni'n gwneud y self-portraits yma, pan dyn ni'n gwneud yr Hunain bortread, beth sy'n digwydd pan dyn ni'n cau yn llygaid ydy da ni yn peidio poeni amdan sut mae'r llun yn mynd i edrych ar y diwedd. Da ni ddim yn poeni am safon y llun. We don't worry about how good or bad the image is. Okay? We're just being creative in the moment. Da ni jyst yn bod yn greadigol yn y foment. Rwan, os da chi eisiau un arall bach chi'n neud ar ben hwnna, allwch chi roed eich Hunain bortread i'r un ochr, edrych ar timer eto, dwi fewn, a tro yma, allwch chi'n feddwl am sialensau bach gwahanol i chi chyn. You can think of different challenges of things to draw while your eyes are closed. So let's have a think. Maybe I could draw a car with my eyes closed. Right, I'm going to try that. Ddim 'di drio hwn. Here we go. 20 eiliad ar y cloc eto. 20 seconds on the timer. And go. So a car with my eyes closed. Maybe this is a bit simpler than a self-portrait. Felly bod hwn dwtch yn haws. Ond, gawn ni weld be fydd y canlyniad. Felly meddwl am lle mae'r goleuadau ar y car, y to, yr olwynion. Sut mae'r olwynion yn edrych fas. Stop. Whoa, okay. Ta-da! Dyma llun o gar dwi wedi greu efo'n llygaid wedi cau. This is a picture of a car I've drawn with my eyes closed. Felly, mwynhewch y dasg. Cofiwch y gallwch chi wneud sialensau bach i chi'ch hun o'r pethau ydych chi'n gallu llunio, a cofiwch cau eich llygad, meddwl am y siapiau, a jyst mwynhau bod yn greadigol ac yn y foment. Woohoo! Bye bye! Tra!